Nyadi tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au bayak meto ulih tumu agi ngenatai ke cherita sehari tu angka aku ulih ngenatai ke mak lemai lagi. Tu nyu tumu deh. Nyadi ngambi kena mayuh muai peluang. Penatai aku ke tengah hari tu ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 29. Nyadi tusun ke 28 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Anding. Enda mayuh sida bisi. 10 iko deh begulai enggau Anding nya empu. Baru udah mujur ngalahka sebuah rumah kena entu panjai. Terubah sida niki dipelaba ke bisi 10 pintu tang nya enda chukup ga sida ga bagi dua lima nyu lima bagi sida dua iko begulai dua iko begulai ngalahka orang ba rumah nya. Nyadi ka semilan pintu aja enti dikira. Nyadi pala ke dia ulih sida iya enda chukup bagi nya lapa deh enti ka ngemai pala orang indu. Kenu ko tang enda ngemai pala orang indu laban ke tuju sida tu debai anding endang sigi ka ngambi pala bini anding nya pulai lalu ka munuh munsuh iya ke udah mumpung pala bini anding kenu ko. Nyadi nya batang tuju sida. Tang ba rumah nya nitihka utai ke dipadahka munsuh enggau sida betemu maya ke bira nya enggau anding. Ukai nya iya. Bisi rumah kena jauh ari nya rumah Sapung pia deh ku iya. Endang tuai rumah Sapung nya empu. Iya ke bisi ngayau ngemai pala orang indu. Pia ko padah apai tuai ke udah dibunuh Anding. Ha. Nyadi taja pia orang ke ba rumah nya udah tembu laban sida apai tuai nya pun enda digalau. Nyadi janji Anding lain enti iya ka madah enda dibunuh. Tang tu Anding maya tu enda ngamat ke jaku iya madah meh apai tuai nya dibunuh iya. Pedih ati dini enda pedih ati deh. Sida nya udah berutang nya. Bala sida apai tuai tu suba pun kada enda enggau deh sida serumah. Nya nadai mayuh dia. Kenu ko. Nyadi sida iya laban rumah nya ke udah mujur enda dalah. Lalu bemalam dia kenu ko. Nganti ke berunding baru ka ngalah ke rumah Sapung. Iya enda jauh ari nya. Rumah Sapung pia deka jako. Apai tuai ke betemu sida. Leka kitai dulu nya. Apai tuai iya ke madah ke enda jauh ari nya Rumah Sapung deh. Diatu kitai nyu ngenang Balang ke tinggal ba menua iya din. Nyadi kenu ko cherita, ingat kita mimpi Balang ari nya? Em. Manah ko sida serumah dia. Enti anding nya enggau orang ngasu beburu sigi bulih babi mimpi keji mimpi meda anding nya terbalut tai. Tang kenu ko cherita, Balang enda puas ati, amat baru datai ga Balang tu. Ngaing ngelak ka. Anding nya bisi penusah taja pan baru datai. Iya pan lalu madah ngagai bini iya enda iya bebai ke orang bukai. Tang enda nyamai ati ku tu Santih. Pia deh ko Balang enti nitih ke ba ati aku tu bisi enda penusah anding nya. Enggai nyadi enda saup. Aku tu enggai nyadi enda ngabas nya kin taja pan baru datai. Enti ku ngemai orang mayuh ribat enda bejalai. Nyadi enti ku kediri aja angka nyamai agi deputal ka aku ulih rumban aku. Pia deka Balang bejaku enggau bini iya. Iya sengaja enda madah sida bukai. Madah ka enggai bini aja. Kenu enggai ku orang bukai. Orang bukai enti disebut sigi ka magang nya enggau. Nya sapa enggai enggau. Enti raja berani ngemai. Raja berani sebut Balang nya. Kenu ko bini amat nadai mayuh jaku ke bini iya. Tau enda ka enggau ga bini iya tu. Nya ngagai rumah bini iya kin pama nuju sida anding deh. Sigi nuju ngagai rumah bini iya kin. Iya ga bini anding enggau bini Balang serumah suba deh. Siku dibai Balang pulai. Siko agi ba rumah sida din. Baka nya ku nya suba. Tang bini Balang tu mereti amat enda ka enggau taja penya nuju rumah sida kin. Enda ka enggau laban pengawa Balang tu ukai pengawa pejalai senang ne. Enti munyi ko utai ke padah ngagai bini iya. Bini iya pan enda madah ke orang Balang perlu mupuk. Kenu ko cherita bisi menua hari Balang udah nurun dia meh sida serumah iya lalu nyau beterekap aja nanya bini Balang. Nama Balang tak nadai dipeda pansut kini ketunga iya. Pia ku sida serumah enggai enda nemu laban Balang tu enda kala enggau orang bekurung di bilik. Endang sigi nadai pengawa endang sigi deruai iya. Orang endang sigi mayuh enda nutu berandau enggau iya deh. Enda kala lapang temuai Balang tu. Enda iya temuai ari jauh temuai sida serumah nya. Kira temuai pama ngusung kitai enda pia iya. Au temuai meh nama nya. Nyadi enda nemu puang ruai Balang ti ke nadai pengawa semadi mih ke mindah ruai nya ke bisi dipeda puang. Pia mega orang indu enda nemu nadai nutu bini Balang nya kiya. Ka enda orang berandau enggau iya laban bini Balang nya ukai orang dia indu ari sepiak nyin kitai Iban meh nya tang debai Balang pulai kiya suba. Nyadi meda sida ke beterekap nanya ke Balang dia meh bini iya bejaku eeh dini nya ka dipeda ka dipeda kita pasut keruai nadai ditu. Balang laki aku nya. Tak enda entu nyamai duduk, enda nyamai bediri, enda entu ka gali. Pia deh ko Santih bejako enggau sida serumah. Ndai lapa deh sakit iya kini ke iya nyu berubat. Pia deh ko sida. Sakit iya meh nya. Sakit baka ke ngelama tu. Kita ke nemu balang nya ukai nya ka entu jenuh deh. Nyau ngagai anding kin. Iya ga dipadah ke anding tu tak angka nya ke bisi penusah ngenang mimpi iya ke hari nya. Nya iya ke nurun tak enda bebebah nya. Tak madah ke aku nurun aja nyau. Apu pia. Iga ke enda madah kami nanti nurun kami tu ka mengau. Enda patut kami tu enggai ngelak ke pangan diri bejalai merinsa baka nya. Pia deh ko sida serumah ai dia kenu ko eeh anang ga kita aku tu semadi iya ke nyebut madah ke. Ngeribat iya pia deh ko beruman iya nya deh meda mimpi diri kena manah punya enggai ke nyu laun legi deh nesal ga pia deh ko iya. Nya iya ke nyu beruman pia deh ko bini Balang apu pia hah nadai ku enggau meh ninga rita aja metu ila pia deh ko bala sida dia nganti ke pulai ga ni pengelama nya din. Enggai nyadi enda dabas ga amat munyi ku iya. Pia deh ko taja pun orang nyebut mimpi nya manah, Balang enggai enda ngabas kin laban udah dipadah ka dalam mimpi aning nya menyadi iya. Nya peda kita. Seduai ba idup nyata tu enda nemu nya kediri menyadi engka orang nadai becherita. Eh. Nyadi kenu ko cherita baru dua malam aning nya udah nurun. Leka kitai dulu. Anding ok anding balang nya ke udah nurun baru dua malam diatu kitai nyu ngenang sida anding iya ke nganti ba rumah munsuh. Bemalam dia deh nganti maya ke nyu nyamai agi. Pia deh ko endur sida iya ka ngalah ke rumah sida sampung. Kenu ko cherita uhh nyadi maya sida iya ke. Nganti utai ke maya ke betul meh kenu ko dia meh sida tu tadi lalu duduk jenuh tak enda mukai mukai lebuh sida iya ke duduk jenuh nya. Tak enda berasai nyau telelap mata sida iya nya. Telelap mata. Ku jaku nganti maya ke chukup. Telelap meh mata sida nya tadi dani nyau udah. Dani kenyap meh nya. Laban angka nya kelaun ni ngelelap ke mata kini laban ke berunding bekeni ko ngalah ke rumah laban sida tubuh kena mayuh. Nyau laun sida tinduk nyau telelap kediri empu. Sekali meh dani ko jaku ka nyerang dini hari, hari nyudah tekerebak tawas enda nyadi sida iya. Neh tau ngasuh sida enda nyadi nyerang rumah nya sehari nya. Apu. Salah amat kitai tu. Nyu teka nyual ti nuak. Nya engka nyu udah lelak pantap hari siti. Pia deko nasib amat orang rumah Sapung nya tak nadai bejalai kia deh. Nadai nemuai ngagai rumah ke udah dalah sida nya. Ti nya bisi temu orang sida iya. Kenu ko maya nya sida tu hah mindai pia deko anding. Uma endar. Nyadi malam tu anang te tinduk kitai enda alah lagi nyu baka malam ke udah. Ku jaku ka ngalah ke rumah nyu tawas hari ngai nyadi. Enti kitai tu mayuh enda ga ngai nyadi ngalah ke nya tawas tang kitai ke mayuh tu. Kitai enda nemu pemanjai rumah nya. Ka ngabah kin takut ukai takut nama sida enggai ga ngabah nya kin. Uhh kenu ko enda ngabah nya kin. Nyadi da pelaba ka anding sigi enda mayuh pengayau dia amat munyi ku iya ke dulu re tu laban udah enggau ngayau dulu re nya mayuh udah mati sida iya dia. Uhh nyo nama deh kenu ku cherita ari siti tak enda debai anding tinduk sida iya. Enggai ke nyu keranyul baka malam ke udah. Utai dempa nadai ngiga agi ke bisi ba rumah dia. Laban rumah kena tunu. Gaga sida baka rumah diri empu. Dini enda nyamai nadai orang nemu sida ke munsuh ke diau dia. Sema orang enda niki ku aku tu. Tang enti orang niki lapa kebuah enda nemu lain gamal sida. Nyadi malam hari nya sida iya amat enda tinduk. Iya meh chukup dini hari bah mupuk kitai. Pia deh ko anding anang baka malam kemari. Nyau enda nyadi kitai ka ngalah ke rumah. Enda tau suah endar iya baka nya. Pia deh ko anding. Eh pemai dek metu unggal. Tak ni ku dek, dek ga ngerumpang jalai kitai. Pia deh ko sida iya tubuh mimit amat. Kenu ko tak datai meh sida ba puting rumah. Peda sida pemanjai rumah nya apu amat panjai rumah nya. Au taja pen tarang bulan ka apa pas meh puting sepiak da perening panjai rumah sida sapung tu uhh. Nyadi da pelaba ke sida iya mayuh pura ditu enggau ngayau suba agi metu mayuh ditu. Pia deka runding sida iya laban. Kebuah sida iya ngumbai nya agi mayuh dia, rumah nya nyau kelalu panjai. Ukai baka utai ke disangka sida nya sida udah meda amat. Bah kati kitai tiki ke enda tu. Pia deh ko sida iya ke berandau tubuh sepuluh aja. Eeh kitai endang sigi udah besemaya ka niki ka ngalah ke rumah tu. Bayak panjai bayak pandak tiki meh nya. Nadai utai deka nangi ke tu. Mati sekali, ada suba sekali. Pia deh ko Anding. Nyadi bisi begetal patung sida iya. Meda rumah nya kelu panjai. Enti baka iya ke udah nya, au dep pelaba ke agi sepuluh tauka 15 pintu. Nadai entu nyadi ke penanggul sida tu niki. Tang tu rumah panjai amat. Tang Anding. Depadah ke enda ulih kena laban tuju endang sigi ka kia. Pia deh ko. Nyo nama deh iya meh dini hari chukup maya sida amat niki enda ditunu sida rumah laban ke ketegal anding tu meh rumah enda ditunu. Kenu ko cherita sida tu lalu ka. Ngalah ke rumah nya baka tubuh mayuh deh. Enda tunu tubuh ka tiki ke nya. Nyadi anding dulu. Tang niki manding kenu ko. Peda meh bala iya ke entudi anding nya bisi begetal patung. Nya. Ni enda begetal deh niki rumah ngema mayai nya. Tang maya sida ke niki tama sida ke ruai kenu ko. Nadai meda orang sebelah tinduk deruai. Nyadi da tuju anding tu. Laban iya disebut orang ke dipadah ke orang ke dulu kira nya tuai rumah. Iya endang sigi nuju tengah-tengah laban dikira iya ruai tuai rumah endang sigi ba tengah. Tuai rumah sapung nyadi iya lalu niki ngagai tangga tengah-tengah nya sida bukai enda meka jauh ari iya bela betangkan dia. Nyu bela betunda udi sida tak. Nyu tekeridun. Nyu baka indu manuk tudah anding nya dititih sida iya. Nadai ka nyelepah diri laban rumah nya panjai amat. Nyadi anding tu lalu beratika pala iya ke bisi ba ringka ba tengah-tengah rumah nya deh. Diperatika iya. Peda iya siti meh pala iya ke buak nya agi bisi lekat tang gamal iya nyudah ngeriut amat salai enda titi nya. Nadai nya sigi salai baka nya aja. Kenu ko agi bisi peda buak nya panjai. Hah kada enda tu pala bini aku. Pia deh ko. Andiang tadi. Nyadi andiang lalu muka nya. Iya endang enti nitih utai ke dipadah orang rumah sebuah iya ke udah dalah sida dulu nya mih iya. Nyadi kenu ku cherita udah andiang ngambi pala nya tadi andiang lalu nurun ke tanah ngelalai ke pala nya dulu tanah dian nya. Nyadi maya andiang ke nurun ke tanah peda sida iya ke semilan iko nya. Tak beketeridun entudi andiang nurun ke tanah. Nai lapa kita nurun deh. Pia deh ku andiang, aku ngajung pala tu dulu nama kita nitih ka aku. Enda pupuk-pupuk aja utai ke dia. Pia deh ku andiang. Heh nadai nemu mupuk nya kediri kami aja. Nganti deh meh. Bekeni ku baik dik. Pia dik ku sida semilan nya. Kenu ko. Ndai aku tu ngajung pala tu. Tu pala bini aku. Pia deh ko Andiang. Nyadi kenu ko cherita Andiang lalu niki baru udah ngajung pala bini iya nya ke tanah. Dia meh Andiang tadi lalu enda chamang-chamang. Tetumpu pintu tengah ke endur ke bisi pala indu tadi deh. Dinga iya tak nyerauh orang ke dalam bilik nya. Uji anang numpu te enda nyerauh. Apu! Pia deh ko. Mati kami tu munsuh. Hah! Apu indai tulung apai pia deh ko. Munsuh munsuh. Pia deh ko. Indu ke dalam bilik nya tadi enggau anak-anak iya enggau apai-apai tuai orang ke dia. Kenu ko cherita Manyung madah ke munsuh. Nyadi orang dia Manyung madah ke munsuh. Tang meh tak nadai siko depeda pansut ari bilik sepiak-sepiak pansut keruai deh. Udah ninga orang nya ke manjung. Nyadi iya nya manjung tadi lalu bisi tangkai panjung iya. Ngumba amat deh antu pejelu pia deh ko. Lapa deh enggai sapung bisi ditu kita nya datai. Nemu enda sida tu sapung nadai ditu baru datai. Ka ngalah ke rumah kitai. Nya raja berani kitai nadai maya nya sida datai nyemu enda nyelinting utai. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya nemu tudah anding tadi bilik sapung meh nya. Ninga iya baka nya. Nyadi iya nadai mayuh jaku agi lalu de belanda iya ngagai Apai tuai orang ke bisi dia indu nya tadi ke mayung anak mit ke dia lalu pepat iya magang nya. Nyadi udah nya sida iya tama ngagai bilik sepiak. Nyadi bilik ke sepiak kulu kili ke berimbai enggau nya endang nadai pansut orang nya. Peda sida nadai orang nyadi sida tu tadi lalu ngerumban belanda ngagai iya ke jauh agi ruai ke jauh agi tumpu sida pintu peda bisi baru pansut ngah. Kati ku orang nyebut nya ukai belakang bilik bisi sida nyebut ngagai aku kemari aku enda ingat ke jaku nya kati ku nyebut nya. Nyadi ujung tanju ukai ujung bilik ke belakang bilik enda nemu ku. Au tau lari ngah belakang meh nya ngah pelabuh pelabuh lari ngah pelabuh. Sida iya ke lari dep peda deh nyadi meda baka nya munsuh nadai siku pansut ke mua. Kenu ko sida lalu ngagai ke belakang bilik kin orang ke dipeda sida iya lari. Iya nya. Orang ke tuai, orang ke indu enggau orang ke nembiak pemanjai rumah nya. Nadai orang laban sida. Nya semina orang ke ka ngerari kediri magang. Nya. Kenu ko nyadi meda baka nya tak nadai orang laban. Tak titih sida aja kenu ko nya. Nyadi nama deh bulih amat sida tu dia. Bulih orang ke indu, bulih orang ke tuai, orang ke nembiak. Ambih Bai anding nya pepat sida ke engka iya ke ulih. Nyadi iya ke bisi dinga sida iya ke betaruh ngerari kediri. Nesal da jaku sida iya neh. Baru datai sida sapung nya ngayau suba. Enggai enda dasuh kita ngayau baru ngiga utai kena bebalas ke kena ngintu sida ke udah mati ngayau nya. Pia deka dinga sida iya. Kenu ko, nyadi ninga jaku munyi nya, nya baru sida anding nemu sapung nadai dia. Nya, dini nya kala giga deh. Sapung nya laban bala sida ke ngayau suba, iya ke ngalah ke iya ke munuh bini bini anding suba deh. Maya nya mayuh bala sida sapung orang rumah bukai, rumah Gelayan, rumah Segunggang deh enggau ngayau tang mayuh mati suba. Nyadi orang bala sida nya ke tinggal enda senang ati lalu ngasuh sapung tu ngulu sida ngayau begiga kena ngintu pemati sida ke udah alah ngayau nya. Ari nya bala sida sapung nadai derumah. Nyadi orang ke tinggal derumah enda disadang bisi sida anding datai kia nya lalu ulih tembu sida anding magang. Tang orang ke sigi pengayau udah nurun ngayau baru, begiga kena ngintu peda kita ukai ta ba ukai ta babi manuk kena ngintu pemati orang ke alah ngayau kelia. Ta ngena pala mensia ka digiga sida tu. Pama orang kelia amat berani. Nyadi kenu ko bala sida sapung nyu nadai dia nya. Nyadi lebu amat anding tu ke nganti. Ka betemu enggau Sapung, tang menarai nyu udah nurun ngayau baru. Tang pala bini iya amat udah ulih debai ulah udah ulih dambi iya. Kenu ko iya, nyadi maya nya pemanyai rumah nya tak nadai orang ngelaban sida iya. Sida iya tak baka ke kitai ke nangkap anak manuk sida ngelaban utai ke memit baka nya deh enda ngelaban kira ngerari kediri. Iya ke ulih lari, lari. Iya ke enda ulih lari, aaa nya ke ditemu sida ke engka ke bisi. Tang nadai meruan pala ulih sida eh baka kitai ke berikan tang pala banta, pala panyut, pala enseluai, pala ikan ngapa. Nya ku nya nadai tak empurau, nadai tak semah, nadai tak tapah neh. Au utai ke ulih. Utai ke sigi utai ke tinggal utai ke enda menuku meh nya iya ke nyu enda dapat pia reti nya. Nyadi nama deh enda puas ati kenu ko bala anding tu tadi laban iya endang sigi tuju ka amat iya betempuh enggau sapung nya tang kati ku enggau sapung nadai dia tang utai ke bisi meri nyamai mimit pala bini iya ulih ambi. Nyadi kenu ko sida iya. Lalu mupuk ka mulai kediri. Laban kira udah meh nadai ku enggau meh sekali tu enda betemu enggau sida sapung arap ka dudi hari ila ngabas kitu baru betemu enggau sida iya nya. Pia deka anding. Nyadi leka kitai dulu. Sida anding tu ke udah mujur nyau dua buah rumah udah laban rumah sida Sapung tu. Uhh tang nya meh penyalah sigi orang pengayau nadai dia. Diatu kitai nyau ngenang balang ke ka nemuai ngagai menua sida ke sepiak nyin deh. Kenu ko cherita nyadi balang tu nyau udah semak enggau menua nuju ngagai menua sida Anding kin iya ngetu iya bejalai endang sigi ngeruman amat iya laban enggai ke nyau laun datai din uhh nyadi pia mega bala sida Anding tu pun ngeruman ga pulai kebuah ngeruman pulai ka ngemai pala bini iya nya lalu ka danjung ke pendam pala bini iya nya. Pia deh ko, enggai enda ngerumban. Nyadi sapung nya kira nasib iya empai ka mati sekali tu. Nganti ke datai dudi hari ila baru ngiga sapung nya. Pia deh ko laban menua udah temu deh. Nyadi sida iya tak nadai utai dikenangi tepajak ke bejalai. Nyadi nyu bejalai sida kenu ku cherita datai ba entara menua te enda berasai dikesuh ke amat pejalai ngeruman ga sida tu pulai laban ngemai pala bini Anding nya. Sida iya pen nyu semak enggau menua diri empu. Nyadi maya sida ke semak enggau menua diri empu kenu ko sida ngaga langkau dia endur ngenduh laban enggai nyadi enda ngenduh ga nya enggai nyadi enda belangkau laban hari ke nyau lemai uhh nyadi te enda mukai mukai lebuh sida ke belangkau dia nyau baka ke bejanji tu dia meh sida iya tak ninga runtu utai. Ke bejalai nengah ai nya. Maya nya hari nyudah ka lemai amat. Sida tu udah ngaga langkau, udah dulu ngaga langkau dia. Sekali sida ninga runtu utai ke nengah ai nya. Enda nemu pemalat nya. Enti ne peda laba aku angka te baka siap spris enti bisi spris. Pemalat utai nya pengelaju didinga nya. Nyadi pia ke lebuh ke maya ke nengah pemintas. Amat tak munyi. Ribut tai begemung munyi utai tengah orang ke bejalai nya. Tang meh sekali nyu semak sida dia. Orang nya tak nadai dinga agi. Kenu ko dia manding tadi lalu ngemai sida belalai anang ngayan kediri. Enda nemu sapa orang nya. Pia deh ko Anding bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita. Sida lalu ngipa dia. Nya munsuh meh nya pia deh ko. Nyadi enda tau enda besedia. Enda tau enda ngadang kitai. Laban enti nya munsuh nya ukai orang sengapa ninga kita siap ai endur le bejalai. Nengah pemintas meh begemung geribut laban orang nya pia deh ko. Nyadi dipelaba ke tu bisi enda tu enggau kitai sepuluh tu betachah. Iya deh ko Anding madah ke sida iya. Nyadi teripa sida iya amat. Kenu ko sekali meh sida amat tak. Nyau baka ke bekilat utai nya dipeda. Pengelaju nya bejalai. Uhh enda entu dikelala ne agi gari nya udah umai iya. Nyadi siko tu ngerumban amat nya bejalai. Sida iya temeda kilap nya. Tetikau. Bala sida ke enggau sangkuh nyadi andi anak nikau ke sangkuh. Meda kilat nya aja sida lalu nikau ke sangkuh ke iya. Amat lanchat ga bala ke enggau andi. Peda sangkuh sida ketik patah mega genteran sangkuh semilan iti kengka ke tikau sertai ngagai orang nya. Sida enggai nikau ke siti-siti. Sigi tikau sertai laban orang nya tegal laju dipeda sida. Tang besangkuh sida neh nadai ulih kena sangkuh sumpit patah magang-magang. Naka penyayau ke sangkuh sumpit nya. Enti nadai nya enda nama kena ngiga makai. Kena nyumpit jelu burung ka dempa bala kampung. Nya meh utai ke dikena. Tang sekali nyu engketik patah magang. Kenu ko nyadi orang nya tadi sepi diri ditikau enggau sangkuh baka nya. Lalu ngetu. Malik ke mua ngagai sida ke nikau ke sangkuh ke iya. Sekali kenu ko laban Anding endang sigi orang ke berani. Iya lalu mansang ke mua. Sida ke semilan nya tadi udah nikau ke sangkuh lalu tekeleput meda sangkuh sida tepatah magang. Anding enggai nyadi keleput laban kebuah enggai enggai nyadi keleput nadai ngetan ke bala iya. Enti iya ngeleput kediri laban iya orang ke dikarap. Tang mansang meh Anding ke mua kenu ko. Sekali seduai baru ka. Belaban laban bela enda beterabai. Seduai lalu betunga mua. Ya. Nama deh bela jari bela besatup jari bela jari ulu lengan deh besatup enggau pangan diri. Nya baru seduai tepeda ke nya tadi balang. Orang ke bejalai laju tadi betemu enggau sida dia. Apu dik tu tadi pia deh ko Balang Anding. Enda meh aku nyadang tu dik deh badi enti tak dulu aku meda bala deh nya tadi. Tak kumbai aku munsuh siap meh sida iya. Nasib sida iya dulu meda aku. Neh. Naka meh pengerugi kita. Sangkuh enu narai ulih empu agi sangkuh sumpit. Pia deh ko Balang. Patah magang aku enggai nyadi enda nyilat nya pekenya engka ke munsuh. Enggai nyadi digalau-galau. Sigi tak silat ngasai amat meh nya. Pia deh ko Balang. Sida semilan iko enda tepansut ke jako. Nyu nadai nemu bejako. Nya baru sida iya meda pengelanchat Balang tu. Enggau pengering. Sangkuh seretai semilan nya ditikau ngagai iya. Nadai kena siti. Malah patah genteran sangkuh sida iya. Genteran sangkuh deh. Ya. Kenu ko. Nyu enda nemu jaku sida. Nyadi minta ampun pia ko Balang, ukai sengaja ka ngerusak ka ngenyai ke utai kita. Nyadi ila berunding ngaga nya baru, aku ke datai kitu laban ke enda entu nyamai ba kenyap. Angka nya ending bisi penusah tau kita semenua bisi penusah, aku enggai nyadi enda ngenatai kediri. Pia deh ko Balang bejako. Ih. Ila meh becherita ke dek nganti datai da rumah. Pia dek ko Anding bejako enggau Balang. Pajak ke bejalai pulai ke menua kin. Din kitai becherita enggai nyadi da padah ke ditu. Tu peda dek utai ke dipegai aku tu. Pia dek ko. Nyadi kenu ko cherita Anding lalu nunjuk ngagai iya, iya Balang lalu meda pala ke ulih sida iya. Au ukai penusah meh nya enti baka nya. Mujul kita nya ke ngayau nyu bisi utai dipegai bisi utai ulih. Pia deka Balang nyadi Anding empai ka becerita utai ke nyadi amat amat ba rumah sida iya. Nyadi pala bini nya pun iya empai sempat bejako jam kitai ke nyau sempat madah ka ke umas nya pia deka jam. Nyadi peninga au cerita Balang enggau Anding ba tusun ke 29 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 30 kila kitai ninga baru lak ke Anding tu becherita ngagai Balang utai ke nyadi rumah sida iya bisi diserang munsuh suba bini aku dah mati. Tu empai sempat iya becherita ke tu deh. Empai sempat iya becherita ke bini iya mati nadai orang bukai nadai mati. Bini iya laban orang bukai rari suba. Empai sebab cherita ke nya jam kitai dulu. Nyadi peninga au arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja sekali tu meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai dia.